Nyob zoo ib tsoom phooj ib tsoom ywg, ib tsoom niam ib tsoom txiv los mus rau cov tub cov ntxhais txhua txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav piav ib zaj keeb puam. Zaj keeb puam no hais los ntawm kuv ib tug yawg laus Txooj Kaub Hawj nyob rau sab qaum teb ntawm lub teb chaws Nplog lub xeev Luam Nab Thas. Mas kuv yuav piav raws li nws zaj keeb kwm no muaj tiag tiag. Nws tshwm sim nyob rau xyoo 1958. Kuv yuav muab piav raws li nws piav rau peb cov hluas mloog na. Kuv yuav muab tham rau nej cov tub cov ntxhais nyob txhua lub teb chaws tau mloog. Xws li thaum nyob rau lub teb chaws Nplog hauv lub xeev Luam Nab Thas sab qaum teb, puas rau ciam teb Suav thiab ciam teb Nyab Laj ntawd mas muaj ib zog Hmoob, lub zos ntawd lawv hu ua zos Laus. Tos lawv hu ua zos Laus no los thaum khiav Suav teb los rau teb chaws Nplog ntawd mas yeej muaj ib co Hmoob xub xub los nyob rau ntawd lawm. Ces tom qab no ces lawv ib co Hmoob mam li los mus nyob rau lawv lub qub zog ntawd, ces lawv thiaj muab hu zos Laus. Mas sab teb chaws ntawd muaj ib lub pas zaj mas lawv hu ua pas zaj Ntsuab. Lub pas zaj Ntsuab ntawd mas hav zoov nuj txeeg xwb na, hav zoov nuj txeeg. Mas sab ua nim no hauv pas pem mas hav zoov nuj txeeg, ho sab qab pag nrad mas muaj ib nim no phab tsuas yog cov tsuas dawb, ho hav zoov nuj txeeg xwb. Muaj ua nim no tsov muaj dais muaj npua teb, nim no muaj nyaj muaj liab, nim no muaj kauv muaj lwj. Teb chaws ntawd yog teb chaws hav zoov nuj txeeg xwb, liab cuam quaj ntshoo nrooj xwb na. Mas hais txog ntawm lub pas zaj Ntsuab ntawd mas lub sij hawm ntawd mas hais li ntawd yog muaj dab zaj, mas lub pas ntawd mas nplooj xyoob nplooj ntoos yeej poob tsis txog li. Mas lub pas ntawd muaj cov ntses uas luaj xib khau, ti liab ti ntsuab, koj tw liab koj tw ntsuab mas khiav ua npoj qas ntws li xwb no. Ho sab hauv pas ntawd mas muaj ib koog hav xyoob thiab ib koog tsawb liab mas ob cog, yeej cog muaj taub ntoos muaj kab tsib, muaj tsiv tsawb muaj kua txob, xyaw hav nplooj ntse xyaw hav tsawb liab li na. Mas yog leej twg tuaj mus yos txog thaj tsam ntawd no ces hais tias, Ob, peb tuaj txog qhov no lawm, nqhis nqhis nej kab tsib, peb lov nej ib tug kab tsib coj mus noj lauj no mas, koj txiav tau mas koj nqa los txog rau pem chaw lauj no mas, koj tev yog kab tsib ntag. Ho yog tias leej twg lam mus yos txog thaj tsam ntawd es pom lawv cov kab tsib ntawd ces cia li muab txiav, tsis hais lus li, cia li muab txiav nqa los xwb ces koj nqa los txog pem chaw so no ces koj saib ces yog yav niag xyoob pob tswm tseb xwb ntag no. Txawj npaum li ntawd na. Mas sab teb chaws ntawd mas muaj ib tug nim no dab zaj, mas tus dab zaj ntawd mas yeej tos peb cov hluas Hmoob thiab cov ntxhais Hmoob los mus ua nyab ua vauv rau lub pas ntawd, mas kuj yog muaj neeg ploj tuag coob kawg nkaus li thiab no. Hais li ntawd, ho sab qab pag nrad mas phab tsua dawb loj loj, muaj ib lub tsua mas koom tag nrho zaj qab deg uas qab pag zaj ntsuab ntawd. Mas saum hauv tsua uas ib nta tsua saud mas muaj kiag ib lub qhov dub dub to ntshua mas muaj ob niam txiv phim nyuj vais nyob saud no. Muaj ob niam txiv phim nyuj vais nyob saud mas tus niam mas kav kev zog tab sis tus txiv mas nyaum kawg nkaus li. Tsis hais cov Nplog thiab cov pov thawj ntawd mas lawv tuaj yos mus rau zaj nim no qab paj zaj ntawd mas yeej tsis txaus tus phim nyuj vais ntawd muab tom muab nqus ntshav li no na. Ces nyob rau xyoo uas 1959 ces muaj nim no yawg Ntsuab Riam thiab Ntsuab Riam tus tub hu ua Yim Leej no, thiab Ntsuab Riam ib tug yawm yij hu ua Paj Teej no, lawv tuaj mus yos rau sab qab paj zaj ntawd tuaj mus tsham zoov tsham tsuag, tuaj mus tua mloos thiab no ces lawv tuaj ntawm zos laus rau uas ntawm uas ntawm lub pas zaj ntsuab ntawd mas tuaj ib tav su kev no, ces lawv tuaj txog rau ntawm uas nim no lub kwj ha uas muaj ob niam txiv phim nyuj vais ntawd ces lawv tuaj tua tau ob tug liab. Tuaj tua tau ob tug liab ces lawv txawm nqes rau nram kwj ha ces nim no txawm muab ob niag liab ntawd hlawv thiab lawv txawm txiav nplooj toov laj txiav nim no nplooj tsawb ua tau lub nyuag tsev pheeb suab ces muab ob niag liab ntawd tseev tau ces Ntsuab Riam txawm hais rau me tub Yim Leej no ua koj nyob no, yawg laus Paj Teej wb mus nram zaj leej twg tsua qab dej nrad seb muaj qhov nploos tej zoo zov tej no ces wb zov ib ntsis yog tias nim no hli tuaj los no ces nim no wb mam ho los es koj ua hmo thiab koj muab ib nyuag ceg liab hau es koj tshaib plab los koj noj ua ntej tso, wb los wb mam noj tom qab no ces thaum ntawd mas hnub liab pliv tim uas npoo ntuj ntag no. Ces Ntsuab Riam thiab Ntsuab Riam nyuag yij Paj Teej nkawd thiaj li nqes rau nram kwj ha. Qhov ntawd mus rau nram cov tw tsua uas nkawd tua nploos nrad mas pas mas li 1 kis lus kev thiab xwb no. Ces nkawd txawm tuaj mus nrhiav qhov nploos thiab tuaj mus tua nploos lawm ces tshuav Yim Leej nyob pem lub nyuag tsev pheeb suab ces Yim Leej txawm ua mov thiab ua tau ib lub nyuag tsuav ntxaij do pem dig ces txawm muab ob tug nyuag liab ntawd coj los mus nim no hlais tej nyuag cwb ces muab qha rau ces thaum uas lawv txiav taws thiab luag taws ntawd los thiab uas nim no txiav nplooj ntawd los twb hnov ua suab li uas nim no maum npua teb quaj laug laws tim zaj niag qab tsuas tid, tab sis lawv kuj tsis nco faj hais tias yuav muaj cov tsiaj ntawd thiab no, yuav muaj yam tsiaj zoo li ntawd thiab no, ces lawv kuj tsis paub thiab yom. Ces Yim Leej muab cov nyuag nqaij qha tag nrho tib pliag zoj xwb ces o, nim no ua cas cua hlob li hlob lauj, tsuas hais tias cuag nkaus li uas cov nyuag hav tsawb thiab cov nyuag hav toov laj ntawd mas zoo nkaus lov tag li. Tib pliag ntshis xwb ces cia li tuaj tsuab lub nyuag tsev pheeb suab lawv ua ntawd vau tag li, ho cov nyuag nqaij los cia li vau tag li ces niag phim nyuj vais ntawd cia li tuaj muab niag tub Yim Leej ntawd luag mus rau nram kwj ha li ob me ce hav nrad ces txawm muab coj mus nqus ntshav rau saum daim niag lag pob zeb ntsuab tiaj ib nyuag qho. Ces niag phim nyuj vais ntawd txawm cia li muab ua tub Yim Leej tom ces muab nqus ntshav ces tib tug dab dab ces tuag rau nram ua nim no daim niag lag zeb lauj. Ces Paj Teej thiab Ntsuab Riam nkawd zov nrhiav tau qhov nploos ces nkawd zov ces ib ntsis tuaj ob tug nyuag nploos ces nkawd tua ob nyuag phom ces tau ob tug nyuag nploos ces ob hli ho tuaj lauj, hli ho tuaj ces ntshe tsis muaj nploos tawm lawm ces ob niag txawm los. Ua cas ob niag los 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 txog rau pem chaw no ua cas lub tsev vau tag ntxhov tag li. Ces ua cas tsis pom niag tub Yim Leej lawm lauj. Ces thiaj xuas kauv lauj, xuas kauv, Yim Leej, koj dua twg los? Rau qhov tias thaum lawv yuav mus ntawd mas lawv yeej tias muaj li cas los yog sib nrhiav tsis tau los peb ua yij quaj thiab ua xuas kauv xwb os, teb chaws hav zoov ces peb txhob qw tej, ua li los ua li mas no. Xuas kauv hu npaum li cas los tsis hnov Yim Leej teb li lauj. No los ntsiag qas to li. No los ntsiag qas to li. Ua yij quaj seb, ua yij quaj seb puas hnov Yim Leej teb thiab. Ntsiag qas to li tsis hnov yawg teb li thiab lauj. Ces ob tug saib cas txawv txawv lauj kaub mov, lub lauj kaub plab qaib nyob ntawm qhov cub paug nplooj qhuav tag, paug nplooj kuj yem tas li lauj. Ces ob tug ntshai ntshai lauj, ab, yog muaj ib yam tsiaj dab tsi li os. No ces ob tug ntshai ntshai ces ob tug cia li khooj tib hmo. Khooj tib hmo ces tag kis pom kev dawb lias lauj, ces Ntsuab Riam thiab Ntsuab Riam nws yij Paj Teej nkawd thiaj li nrhiav, nrhiav rau qhov los tsis pom nim no tub Yim Leej li ces ob tug thiaj nrhiav taug hav los mus na has ua cas niag phim nyuj vais muab niag tub Yim Leej luag coj mus noj rau saum daim niag lag pob zeb ntsuab dav dav ntawd, muaj ib daim niag pob zeb dav dav, muab ua nqus ntshav ces yawg tuag tib tug niag khwb rwg tsawv rau saum daim niag lag zeb lauj. Ces ob tug txhawj txhawj lauj thiab ntshai ntshai lauj. Ces Paj Teej thiaj tias, Ab dab laug, zoo li no los seb koj ua dab laug koj hais cas mas, thab tsis thab los twb thab lawm, tuag tsis tuag los twb tuag lawm, ces nyob ntawm koj ua dab laug seb koj pom zoo yuav ua li cas. Ab, hais li no lauj, hais rau koj yij tso wb muab daim niag pam tseeb khaub hlab no qhwv kuv nyuag tub no tso, wb muab pav ua nqa lab ua, nim no nqa pav es wb muab kwv ua coj mus rau pem ua kom kwv rau pem ua nim no roob suab. Pem mas muaj ib lub nyuag roob mas muaj cov nyuag suab toj siab uas thaum tej laus pua pua zes qaib ntawd ntag os. Ces ua li ntawd los ua li ntawd los mas ces npaj mus tsev xwb ntag na. Ob tug ua tsuag tsuag ib nyuag qhov mov los noj kiag me ntsis mov tag nrho ces muab ob tug nyuag nploos tseev lwj tseev liam ces ntim tsuag tog raj ces ob tug nim no muab kiag daim niag pam tseeb khaub khaub hlab ntawd coj los nim no qhwv kiag Yim Leej ces ua las nqaj xyoob kwv dais vias vias xwb na. Ces ob tug nce puag nram kwj ha nrad los txog ntua rau puag pem ua nim no roob suab no deb lawm thiab os. Txog ntua pem roob suab no ces pab mas li uas 10 moos ntawd na, 10 moos uas yuav tav su ntawd na. Ces Ntsuab Riam thiaj tias, Ab, yij Paj lauj, txog qhov no ces sab sab thiab ces hais li no, yog kuv me tub me nyuam ces nyaj kuv tsis ntshai thiab ces qhov no rau pem tsev, pem zos laus pem los kuj tsis deb heev thiab ces koj mus hais cov neeg zej zog thiab kom lawv ho pab tuaj ib co tuaj nrog wb kwv niag tub no coj mus ua dab qhua thiab es koj mus tso, kuv nyob no kuv rau taws thiab kuv ho nplawm yoov tej thiab. Tsam yoov ho tsaws tsaws niag tub thiab ces ho nim no nteg qe tej thiab ces koj mus ces koj rau siab ntso mus os. Koj mus hais cov kwv tij thiab hais cov neej cov tsav sawv daws pab tuaj hais tias peb tuaj yos hav zoov tuaj thab li no lawm no. Ua li los ua li mas. No ces niag Paj Teej thiaj tau hau ntsoov los mus lauj. Rau siab ntso los ces Ntsuab Riam thiaj nyob zov Ntsuab Riam niag tub yim leej ntawd, ces ntawm uas nim no roob suab ntawd, ces yawg rauv taws thiab yawg nplawm yoov tsis tseg li lauj. Ces ua cas niag Ntsuab Riam thiaj ntsia rau pem tim phab niag tsua dawb uas lub niag qhov to ntshua tid, ua cas muaj ib tug dub nyob hnyoo luaj nkaus tus niag thav dev no tawm plaws hauv lub niag qhov mas nce tsuag tsuag rau saum hauv tsua lawm. Tib pliag ntshis xwb mas txawm siv xaub hluav saum hauv tsua los nkag plaws lub niag qhov lawm. Deb deb ib ntsum muag, nyob pem uas nim no roob suab ntsia pom no lawm. Ces yawg ntsia ntev, yawg zeem ntev thiab yawg kuj ntsia ntev pheej ua li ntawd li no, mas tus ntawd yeej yog phim nyuj vas li no na. Ces Paj Teev los txog rau pem zos ces ua twb yog 4 moos lawm. Ces los mus tham tsuag tsuag rau kev neej kev tsav cov kwv cov tij lauj, ces lawv mam li npaj tuaj ces lawv tuaj txog rau nram uas Ntsuab Riam. Ces thaum ntawd ces twb yog 10 moos yuav cob 11 moos uas yuav ib tag hmo ntawd lauj. Ces lawv mam tuaj muab tub yim leej kwv los mus nim no ua dab ua qhua coj los mus pam ua dab ua qhua raws li peb Hmoob txoj kev txoj cai lauj. Ces Ntsuab Riam chim heev na, lub sij hawm ntawd mas yog lub niag 11 hlis uas nplej siav siav ntawd ntag, es lawv mus yos ntawd na. Ces muaj ib co niag pov thawj lawv tuaj ua zog hlais nplej thiab tuaj ua zog mov noj no ces txawm tham rau cov niag pov thawj tias puas muaj leej twg txawj tso nyuj ciab nyuj toog nyuj ncaus. Tham tham ces muaj ib niag hu ua Coos Xis no ces Coos Xis tias, Ub, yog cov ko mas kuv paub muaj yog Npom Phev na, Npom Phev mas kuv pheej paub cov ntawd os. Ces ua peb mus yos mas tsis yog cov tsiaj ntawd muab kuv tus tub tom nqus ntshav mas kuv tus tub tuag lawm mas yog tias muaj leej twg paub mas xav kom mus ua cov ntawd lauj, ua cov ntawd tso, yog ua tias ua tiav no mas kuv muab peb lag yeeb thiab kuv muab ob choj nyiaj rau nws ntag. Ces Ntsuab Riam hais li ntawd. Ub, yog li ces kuv mam mus tham rau ua Npom Phev seb Npom Phev hais li cas na. Cov niag daum tuaj ua lawv zog hlais nplej xwb na. Lub sij hawm uas peb nyob teb chaws tsis hais tom qab no lossis lub sij hawm ntawd mas cov pov thawj uas ntawd mas nyiam nyiam ua Hmoob zog li os. Ces niag Coos Xis ntawd thiaj mus tham rau niag Npom Phev ces tag kis niag Npom Phev tuaj ces nim no Ntsuab Riam thiaj tham tej keeb puam uas lawv mus yos es tus tsiaj ntawd muab yawg tus tub tom thiab muab nqus ntshav daj daj ntawd. Yog tias nim no Xiaus ho kam li Xiaus hais ntawd ces mus los mus xwb tiag. Tau ob hnub tom qab ces Ntsuab Riam thiaj npaj tau yeeb rau niag pov thawj. Ces ua tau hauj lwm los no ces kuv mam muab ob choj rau koj na. Ua li los ua li. Thaum ntawd ces Ntsuab Riam thiab niag Npom Phev thiab nws yij Paj Teeg tsis kam mus, nws ntshai ntshai nws tsis kam mus lawm no ces thiaj kom ua Ntsuab Riam niag kwv Txhiaj Lis thiab muaj plaub tsib tug hluas lawv nrog niag pov thawj ntawd mus na. Ces lawv rov qab tuaj rau sab qab pas zaj ntsuab ntawd uas tus phim nyuj vais ntawd nyob na. Ces lawv thiaj li tuaj txog ntua rau nraum kwj ha ces niag npom phev tias, Ub, Xias, yeej muaj na, ua cas koj ho paub hais tias muaj? Nej ntsia cov toov laj no ne, cov toov laj no thiab cov txoob no ne yeej rho kiag lub plawv, rub kiag lub plawv noj no qub qub tshiab tshiab yeej muaj ne. No ces Ntsuab Riam lawv thiaj mam saib cov uas nim no thiaj xav kem cov uas nim no qau hnyuv toov laj thiab cov uas nim no plawv txoob thiab plawv kuj yem ntawd mas, ob, cas cov qhuav los muaj, cov uas pib cuab daj lawm los muaj, cov uas tuag ntsuab zom zaws los muaj li. Mas sab teb chaws ntawd muaj muaj toov laj muaj muaj txoob na teb chaws ntawd. Ces nim no phim nyuj vais yuav muab rub tus niag qau hnyuv ntawd noj zom li uas nyuj zom ntag. Ces lawv thiaj li mus txog rau nram kwj ha ces lawv thiaj mus ua tau lub tsev pheeb suab, peb tug nyuag hluas thiab Ntsuab Riam nkawd ob kwv tij thiab niag uas nim no pov thawj npom phev ntawd thiab. Ces lawv thiaj mus pw rau nram ntug hav uas ib sab niag tsag, muaj ib qho tiaj tsawv ces lawv txawm ua tsev pheeb suab pw ntawd. Ces yeej tsis tau nim no dab tsi li na. Ces thaum lawv txiav taws thiab lawv phov ces twb quaj ob zaj nim no laug laws li uas moom npua teb tshov tim uas lub niag qhov tsua uas nim no dub nciab tid ntag os. Ces niag dab phim nyuj vais ntawd tuaj ces nws twb mooj uas nim no Ntsuab Riam niag kwv Txhiaj Lis thiab peb tug nyuag hluas, ho Ntsuab Riam mas tus niag mem muaj qus yuav tsaug zog thiab. Tiam sis tshuav niag pov thawj, niag pov thawj ntawd mas nws yeej txawj cov khawv koob uas tso nyuj ciab nyuj toog nyuj ncaus ntawd no na. Ces nws haus yeeb thiab, nws haus yeeb thiab ces ua cas tib pliag xwb niag phim nyuj vais ntawd tuaj txog ntua no, tuaj txog ntua cas lawv cov niag hluas mas nws twb tsaug tsaug zog lawm, tab sis tshuav niag pov thawj no ces ua cas ua txuj pom uas ib tug nyuag neeg zoo nkaus li tawm tsau nram uas lawv qab tsev nrad, qab tsev pheeb suab nram kwj ha nrad tuaj txog ntawd ces tus ntawd mas yeej yog phim nyuj vais no. Tus, o, ua cas nej tuaj yos thiab los? Tuaj yos thiab mas. Es koj tuaj yos thiab los? Niag pov thawj hais. Tuaj yos thiab tiag. O, yog li ces so so so, koj tuaj ntau qav los? Ntau qav na. Pom uas nim no nqa tau ib ntwg niag qav thiab ntag no. Phim nyuj vais tuaj mas nws yeej ua tau khw kawg li no na. Tuaj zaum ntawm qhov cub, yog niag cav ciaj ciaj ces nws tuaj zaum sab tod. Ces niag pov thawj yeej paub lawm. Ho Txhiaj Lis thiab peb nyuag hluas mas yeej tsaug zog lawm ho tshuav niag Ntsuab Riam, niag Ntsuab Riam pheej ua qhov muag qaib looj lawv lias thiab. Tiam sis niag pov thawj thiab niag phim nyuj vais nkawd tham los yog yeej hnov, tsuas yog pheej zoo nkaus tej dab tsi tsim tsis nto xwb no. Ces, koj haus yeeb qab li cas muab ib kab rau kuv haus saib. Ces niag pov thawj tias, tiag, ua li los ua li no ces cev kiag rab niag phom Hmoob rau niag uas phim nyuj vais qhov ncauj ces tib qe nrov nphaj los dej hlo rau sab tod, nws taub hau feej hlo rau sab tod rov qab tig kiag nws taub hau los ub. Ua cas koj kab yeeb no qab li no kwv tij os? Qab li no, puas muaj cov qab qab thiab? Ub, muaj no mas. No mas thaum ntawd niag pov thawj cov nyuj ciab nyuj toog nyuj ncaus mas yawg muab tso yawg nab toob puab mas yawg nyob ntawm yawg hauv ncoo mas nti kib kib khauj khauj ho, nim no nti, nim no kib kib khauj khauj lauj. Ces niag phim nyuj vais txawm muaj ntsis ntshai lauj. No, kuv saib koj li no xwb ces kuv rov qab mus muab qav lawm na. Nyob ib pliag tso mas, kuv yuav mus muab qav. Tag kis saib puas sib ntsib lawm. Ces nyuam qhuav nqa kiag ntwg nyuag qav xwb ces niag pov thawj npom phem ntawd nim no cev tes muab kiag nws txwm nyuag nim no nyuj ciab nyuj toog nyuj ncaus hauv ces nws yeej txheev kiag zaj khawv koob ntawd lawm ces ya npi npi npeeg npeeg li li loo loo tuaj mus ces muab niag phim nyuj vais caum ces nkag qhov ncauj qhov ntswg ces mus muab cov nyuag, muab niag phim nyuj vais plab hnyuv nrau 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 tej siab ntsws to tag, plab hnyuv los to tag khoob tag ces phim nyuj vais nim no kua quav kua ntshav nim no txhawv qas yaws li ces quaj cuag nkaus li uas maum npua teb nim no quaj xwb lauj, quaj laug lawg cuag ib tug dais li lauj. Ces cov niag neeg mas sawv, ua cas ua cas dab tsi quaj dab tsi quaj no ces niag pov thawj tias, ua tsis muaj dab tsi tiag, tus uas peb toob kas xwb tiag. Ces quaj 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 rau nram kwj ha ces nim no hnov kiag ib lub suab neeg hais kiag lus Hmoob li ntag no, raws li Ntsuab Riam piav rau lawv na, koj txiv, koj mag siav los mag nyoos os? Ces niag phim nyuj vais, kuv mag siav os koj niam. Ne, kuv twb hais tias luag nyob luag kom txhob mus thab thab luag. Yog koj mag siav ces kuv pab tsis tau koj li os. Mas lub suab no soob soob yeej hais lus Hmoob meej qas nriav li ntag no. Ces nim no mag siav no ces yog mag nyuj ciab nyuj toog nyuj ncaus, ho yog mag nyoos no ces mag ntsis ntaj ntsis phom tej ntawd xwb ces lawv txawm muab nws tua nqaij ntuag ntshav nrog los tag kis rov qab zoo li qub lawm no, tus phim nyuj vais lawv hais zoo li ntawd na. Ces tag kis kaj ntug ces niag pov thawj npom phem tias nej mus xyuas nram kwj ha nyob nrad tiag. Pov thawj no mas nws txawj txawj lus Hmoob no, ces nws nrog Hmoob ua ke thiab ua Hmoob zog ces nws hais lus Hmoob meej nriav thiab no. Ces tag kis Ntsuab Riam thiab lawv thiab niag pov thawj lawv mam mus xyuas na, tuag ib tug niag, nim no zoo nkaus dais mas loj tag tag, tiam sis txawv zog dais thiab no. Ces nim no lawv mus ntsia ntsia thiab lawv mus xauj xauj xwb ces lawv tsis kav, nim no yog cov niag tsiaj phem phem ces lawv tsis mus hlais li na. Tau lawm los, tau lawm peb mus tsev lawm no ces tom qab no mas tshuav niag maum, niag maum mas kav kev zog lawm. Ces nim no niag maum mas sawv daws tuaj yos rau zaj twg tsua qab pas zaj ntsuab ntawd los zoo nkaus tsis tshua lob kuas lawv li lawm thiab, lawv kuj tau zoo yos lawm thiab no. Ces niag dais ntawd thiaj tuag rau zaum ntawd lawm. Uas Ntsuab Riam ntiav niag pov thawj tso nyuj ciab nyuj toog nyuj ncaus ces nws thiaj tuag rau zaum ntawd lawm. Ho ntawm lub pas zaj ntsuab no tom qab no Nplog muab hu ua Noov Xees. Tom qab no mas Nplog muab hu ua Noov Xees, lub pas zaj ntawd mas thaum ntawd muaj cov co, lawv khiav zog co los mus mas cov co mas ntxim li yog hais tias ntshe yog txawj ua ntau yam thiab ces lawv tua dev tua tshis thiab ces coj dev coj tshis mus raus rau lub niag pas zaj ntsuab ntawd thiab ces tom qab no cia li qhuab li lawm thiab no. Ces nim no lub pas zaj ntawd mas tom qab no niaj hnub no los Nplog muab hu ua Noov Xees no na. Ces zaj keeb kwm uas nim no yawg laus Txooj Kaub piav teb chaws nim no zos laus ntawd thiab pas zaj ntsuab uas muaj muaj dab phim nyoos vais thiab muaj muaj dab zaj ces nws tsuas piav los xaus li no xwb es kuv lam muab piav raws li nws piav rau nej cov tub cov ntxhais tau mloog hais tias nim no zaj keeb kwm no yeej muaj tiag tiag tshwm sim xyoo 1958 cob rau 59 ntawd no na. Es peb mam ho sib ntsib dua lwm zaj txuas ntxiv mus thiab na. Nyob zoo nej sawv daws os.